Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Guna ngaloken kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si i Surga, seh paksana kami ngaloken kataNdu Tuhan, i bas kebaktin minggu kami, ajari kemahenNdu guna nuriken kataNdu alu benar dingen alu payo, segelah kebenaran firman Tuhan enda banci ituriken alu tangkas nandangi kerina ngawani perpulungenNdu, janah kerina pe si mbegiken kataNdu enda banci dingen ngasup ngalokenca dingen makekenca i bas kinata kegeluhen kami setep wari. Kuasai pusuh peraten kami, ertoto kami i bas gelar Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas 1 Kronika bindu 16, menaken ayat 31 seh 36. 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36, bagenda kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Meriahlah, o doni ras langit, turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ergeruhguhlah, o lawit ras kerina mahluk si lit i bas, meriahlah, o mbal-mbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa, keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si engkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia." Pujilah Tuhan Dibatandu Israel, pujilah Ia genduari ras asa lalap. Kenca bage, kerina perpulungen ngatakenca, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Si barenda sehna. Tema si seh man banta i bas minggu enda e me kap, "Ersurak meriahlah i adepen Dibata." Rikutken minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me kap Minggu Ersuraklah. Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36 enda bagin i bas ende-enden pujin i ja bangsa Israel ermeriah ukur ketika peti perpadanen enggo ibaba ku Jerusalem. Nah, jadi kai si terjadi kin i bas peristiwa 1 Kronika enda? E me kap ketika Raja Daud menang i bas peperangen, nanda i bas ia naluken bangsa-bangsa i bas paksa si ndai, janah i bas kemenangen si ialoken Raja Daud ketika ia ngelawan bangsa Pilistin, maka peti perpadanen enda ibaba mulih ku Jerusalem. Jadi bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, kemenangan yang diperoleh oleh Raja Daud ketika dia berperang melawan bangsa Pilistin itu adalah peperangannya Tuhan. Ketika Raja Daud berperang melawan musuhnya, yang berperang itu adalah Allah. Ketika atena berhadapan ntah pe menyerang musuh i bas paksa si ndai, ia nungkun man Dibata, "Apakah boleh, Tuhan?" Isungkunna Dibata, "Enggo nge waktuna, banci nge aku nerang bangsa Pilistin enda tah lang?" Janah nina Tuhan, "Berperanglah, Aku si berperang guna kam." Enda me si terjadi i bas kepemimpinan Daud ketika dia jadi raja. E makana i bas paksa si ndai makana kepeken tabut perjanjin Allah la mis baba ku Jerusalem. Tapi itamaken i bas rumah Obed Edom, i je me peti perpadanen enda itamaken lit 3 bulan dekahna. E makana kenca si e, lit kerinduan i bas Raja Daud, segelahna min peti perpadanen enda ilegi ku rumah Obed Edom. Nah, jadi i bas ia ngelegi peti perpadanen enda, perlebe ibanna me lebe inganna, e me kap kemah si badia. Raja Daud mempersiapkan. Ope denga ilegi peti perpadanen e, tabut perjanjian Allah, ku rumah Obed Edom, maka dia menyiapkan kemah suci, ntah pe kemah si badia. E makana bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, ketika Daud menjemput tabut perjanjian itu, kai kap ndu si ilakokenna? Makana kepeken Raja Daud i bas paksa si ndai, i bas ia ngelegi peti perpadanen e, ipersiapkenna me tenterana lit maka harus memakai tentara yang handal untuk menjemput tabut perjanjian Allah. Adina kami ngukuri enda erkiteken bage me Daud mempermuliakan, tapi ianggapnya itu adalah suatu pekerjaan yang sangat mengharga, mulia, agung ketika tabut perjanjian Allah itu dijemput dan dibawa pulang ke Jerusalem. Karena itu adalah simbol kehadiran Allah di tengah-tengah bangsa Israel. E maka kai si terjadi selama 3 bulan tabut perjanjian Allah di rumah Obed Edom? Adi bas kitab 2 Samuel ikatakenna maka nina, ketika tabut perjanjian Allah itu, ntah pe peti perpadanan e lit i bas rumah Obed Edom, keluarganya diberkati. Banci sibayangken, ketika tabut perjanjian itu disimpan di rumahnya, keluarganya diberkati dengan luar biasa. Hanya 3 bulan, tabut perjanjian itu numpang, ititip di rumah Obed Edom. Bage me ketedehen ate bangsa Israel, satu keluarga yang menjaga tabut perjanjian Allah itu karena belum bisa dibawa pulang ke Jerusalem pun mendapat berkat. Bagaimana perasaan, ukur, kerinduan bangsa Israel gelahna min peti perpadanan e ibaba mulih ku Jerusalem, karena dia merasakan bahwa ketika tabut perjanjian Allah itu dibawa pulang, dia merasa bahwa hadirat Allah itu sangat dekat dengan mereka. 30.000 tentera ibaba Daud guna ngelegi tabut perjanjian e. Itambah dengan arak-arakan yang begitu luar biasa, dan ketika tabut perjanjian itu dibawa pulang, e maka kai kapndu si ipersiapken oleh Daud? La sembarangen jelma si mengangkat tabut perjanjian e, tapi hanya dari suku-suku Lewi yang boleh membawa, si banci ngelanja peti perpadanan e. E maka i bas paksa si ndai ipersembahken Daud pitu jenggi lembu ras pitu biri-biri. Ipersembahkenna man Tuhan segelahna min orang-orang yang bertugas untuk membawa tabut perjanjian itu ditolong oleh Tuhan. Sebabna kejadin sebelumna, ketika tabut perjanjian enda la ibaba oleh suku Lewi, tapi orang lain yang membawanya, e makana benam ndabuh, janah orang yang memegang tabut perjanjian itu mate. E kejadin sebelumna. E makana alu meteruk ukur Daud meminta kepada Tuhan, segelahna kalak si ngelanja tabut perjanjian itu ditolong oleh Tuhan. E makana guna si e Daud mereken persembahen pitu jenggi lembu janah pitu biri-biri ipersembahkenna man Tuhan. Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan. Sorak-sorai yang meriah itu adalah ungkapan syukurnya bangsa Israel ketika Allah memberikan kemenangan bagi mereka. Ketika Allah membebaskan mereka dari penjajahan bangsa-bangsa lain, meriah kal ukurna. Sebab lit kap sekalak raja yang diberkati oleh Tuhan, e me kap Raja Daud, yang memenangkan peperangan melawan bangsa Filistin. Seh makana Daud ipakai Tuhan memberikan sada sukacita man bangsa enda, erkiteken kemenangannya adalah kemenangannya Allah. Allah yang berperang untuk bangsa Israel. E maka i bas paksa si ndai lit sorak-sorai si meriah, memuji dan mempermuliakan Tuhan. Adina sibayangken ketika tabut perjanjian Allah itu dibawa pulang ke Jerusalem, sada kota Jerusalem bersorak-sorai mengagungkan Allah. Janah i bas pengagungannya ikatakenna makana nina, i jenda, "Meriahlah, o doni ras langit." Di dalam nyanyian pujian itu mereka mengatakan bahwa Allah itu adalah Allah, Raja di atas segala raja, Raja atas langit dan Raja di atas bumi. Hanya Dialah Raja satu-satunya yang layak disembah. Bangsa Israel di dalam ucapan syukurnya, dia berpengharapan bahwa Allah tetap menjadi Allah mereka yang selalu melindungi mereka dari antara musuh-musuh mereka. Dan di dalam nyanyian sorak-sorai itu, mereka menyadari bahwa Allah adalah Allah di atas segalanya. Ras ikatakenna i jenda makana nina, "Ergeruhguhlah, o lawit, ras kerina makhluk si lit i bas. Bangsa ini tahu bahwa Allah yang mereka sembah adalah Allah penguasa jagat raya. Luar biasa me, Dibata si sembahndu ras si kusembah e adalah Allah penguasa segalanya. Perpulungen si kelengi Tuhan. Di dalam kemenangan yang Allah berikan bagi bangsa Israel, mereka bersorak-sorai. Di dalam peperangannya Daud menang, ada sukacita yang luar biasa. Adi sioge ayat enda, baik bas pasal sebelumna, maka Daud enda dengan sangat sukacita. Dia berlompat-lompat, dia sangat meriah sekali untuk memuji Tuhan. Dia sorak-sorai yang sangat luar biasa. Ia berlompat-lompat memuji Tuhan, mempermuliakan Tuhan. Perban kai? Perbahanen Tuhan si luar biasa mereken kemenangan man bangsa enda. Tuhan memakai Daud untuk membela bangsanya. Tapi si tuhuna si erperang guna mbela bangsana adalah Dibata. Alu bage bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, sadar me kita, arah peristiwa peperangan si ilakoken oleh Daud, i bas ayat 35, kataken man bana, "Selamatken kami, o Dibata si engkelini kami," sadar kepeken bangsa enda. Maka si tuhuna ia lenga bo merdeka 100%. Karena mereka tahu bahwa mereka masih dikuasai oleh bangsa lain, adina la kin Dibata si ngarak-ngarak ia. Igejapna denga makana kerajaan Persia masih berkuasa di dalam wilayah-wilayah tertentu i bas bangsa Israel. E maka ikatakenna i jenda, "Kataken man bana, selamatken kami." La kin nge kapndu di balik sukacita mereka masih meletakkan pengharapan kepada Allah? Ikatakenna maka, "O Dibata si engkelini kami, pepulung kami kerina. Pulahi kami bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur jenari muji gelarNdu si badia." Bangsa ini rindu supaya seluruhnya bangsa pilihan Tuhan itu dimerdekakan dari tekanan bangsa-bangsa si deban. Genduari enda bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan. Banci saja kita pe lit i bas sada situasi peperangan. Peperangan labo lit musuh bas lebe-lebe matanta, tapi banci saja situasi si genduari enda melala si man alankenta si la bagi ukur. Kita berperang melawan dosa, tapi Yesus sudah memberikan kemenangan itu man banta. Enggo italukenNa kuasa dosa e mekap kutuk kematen. Yesus mereken kegeluhen si la erkeri-kerin man banta. Nah, janah nina Yesus maka, "Aku tetap menyertai kam sampai akhir zaman." Sieteh makana, walau pe lit sada persoalan si mbelin diperhadapkan dengan dunia e maka virus corona, tapi labo erbahanca maka manusia semakin dekat dengan Tuhan. Banci si renungken, si perdiateken sekelewetta. Apakah dengan adanya penyakit yang mematikan itu semakin banyak orang yang bertobat? Lenga tentu. Adi si nin gedang-gedang lo balang terus ku Mardingding enda, ingan perjudin gia la kin akapndu tambah. Apakah semakin banyak orang mencari Tuhan? Juga belum tentu. Tapi alu bage, orang-orang yang mencari Tuhan dengan sungguh-sungguh, dia merasakan dan dia percaya bahwa dia juga akan menang. Amin. Ya, jadi kerinduanta, kita akan menang sama seperti Allah yang berperang membela bangsanya, memberikan kemenangan bagi bangsa Israel. Dengan kata lain, Allah juga sedang berperang untuk kita, melawan kuasa dosa, melawan kerina perbeben i bas doni enda, untuk memberikan kemenangan man bandu ras man bangku, man kerina kalak si tek man baNa. E makana arah tema minggu enda ikatakenna, "Ersurak meriahlah i adepen Dibata." Ketika situasi la bagi ukurta pe, kita tetap ermeriah ukur erkiteken lit denga Tuhan si menolong kita. Ketika kita lit i bas situasi si la mehuli pe, kita mampu melihat bahwa masih ada kebaikan Allah di sana. Bage maka banci ermeriah ukur. La ngadina situasi aman ngenca maka banci kita ermeriah ukur, kalak si deban pe ngasup, si la itandaina Dibata pe ngasup. Tapi bas situasi-situasi si la bagi ukur, kita ngasup denga ermeriah ukur dingen ngataken bujur man Dibata. Itulah orang yang bertumbuh dalam iman. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, la terjeng kita manusia ngenca si menceritakan kemuliaan Allah, tapi seluruh doni enda pe menceritakan kemuliaan Tuhan. E makana nina i jenda, "Pujilah Tuhan Dibatandu Israel, pujilah Ia genduari ras asal lalap sampai selamanya." Allah yang kita sembah adalah Allah yang patut dipuji. Kenapa? Karena Dia adalah Allah sumber kehidupan dan penolong kita. Allah yang tidak pernah membiarkan kita sendiri, tapi Dia adalah Allah yang selalu menuntun kita. Karena kita tidak akan pernah dibiarkan sendiri, sebab Dia adalah Allah yang menyertai kegeluhenndu ras kegeluhenku. Ersurak meriahlah i adepen Dibata sebagai rasa syukurta man Tuhan, erkiteken Dibata sumber kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Sampati kami ngaloken kataNdu, Bapa. KataNdu si tuhu-tuhu jadi gegeh man kami. Tupung kami kote, iinget kami bagaimana Daud berperang atas nama Tuhan, seh maka Tuhan mereken kemenangen. Tabut Perjanjian Allah dibawa pulang ke Jerusalem, simbol kehadiran Allah nyata bagi bangsa pilihenNdu. Kami pe bangsa pilihenNdu, Bapa. Kami percaya bahwa penyertaan Tuhan nyata seh rasa lalap man kami. Sampati kami ras kegeluhen kami si tep-tep wari, iendesken kami ku tanNdu si badia. Ajari kami makeken kataNdu enda. I bas gelar Tuhan Yesus, Dibata ulu kegeluhen, kami ertoto mindo penampat man baNdu. Amin. Syalom, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Yesus si masu-masu kita.